Iti daytoy nga tiyempo manen ayaten nga kabsat iabrasami iti panangkablaw kada kayo. Babaen iti parabor na po Diyos. Ayaten nga gagayem ken kabsat. Daytoy iti maudi nga adal tayo, iti daytoy at trimestre iti panangrepaso tayo. Ken panagadal tayo iti leksyon iti eskwela sa batina. Ket iti daytoy nga gundaway itudmi iti panagyaman kada kayo. Ta iti 3 bulan ket nagkakadua tayo ket inuntod tayo, inadadal tayo dagiti sasao ni Apo Jesus ang may panggep no kasano iti agsagana iti panungpalan ken kasano tayo nga mananay iti pamati tayo. Kastamot kini Pastor Oliver iti panikadana kada tayo iti daytoy nga panagadal. Naunday daytoy nga panagadal ta inabot na tayo iti 3 nga bulan Pastor Oliver. Ngem giyaman tayo ti Dios ta kankanayon kadda ka ken kastamot kada kayo ayaten a kakabsat. Ket Pastor kahit kumot nga koblaw ka kadagiti ayaten tayo nga kakabsat. Ayaten nga gagayam ken kakabsat iti 10 ket 3 nga leksyon nga intayo pinagkakaduan nga inadal bininsa-binsa ket mamatiak nga napabaknang dagiti kapadasan tayo, napabaknang iti pamati tayo ket imas asideg iti relasyon tayo kini Apo Dios agsipod mabigbig tayo nga iti panagsagana nga nananay may pakuyog iti natibtibker a panamati ken kuana. Ayto na gayem ken kabsat iti daytoy nga tiyempo iti maudi a panagadal tayo ti eskwela sa batina ket iti paulo na ti panagsubli ni Apo tayo a Jesus. Daytoy iti pangkitaan tayo nga iti panagsubli na Apo Jesus ket maysa nga namnama. Sanla nga namnama no dikiti nagasat a namnama dagiti agururay ken kuana. Ket iti daytoy nga banag sagbay tayo nga agrugi kidawon tayo kini Pastor Oliver nga idalan na tayo iti maysa kararag. O Diyos mi nga managayat unay kas naadal mi ken adadalan mi uray pay ingana iti maudi nga bersikulo kapitulo iti Biblia maysa nga kararag nga idawdawat iti iyo umaymon o Dios ket maysa nga naragsak nga gundaway kada kami nga pasungadan mi nga si papamati si tutured iti iyo umaymo o Dios ket tulungan na kami nga ron kas intuoden mi manan dagiti sasaom dawatan mi ken ka nga iti Espiritu Santo agtultuloy nga mangpabaknang iti kinasirib ken panakaammo iti tunggal maysa. Daytoy iti kayat mi nga dawatan tinagan na po mi Jesus. Amen. Pastor Oliver, kalpasan namin dagiti banbanag nga napasamak iti kamuodyanan nga tiyempo. Iti dakkel nga gunguna dagiti mataleg nga anak na Apo Dios ket isu iti namnama ken gunguna a panagparang na Apo Jesus kadagiti agururay ken kuana. Ket sagbay tayo nga ituloy diti Pastor anya iti pakaisadagan na iti adal tayo iti daytoy nga repaso iti pagleksyonan. Ti pakaisadagan na ket ditoy Matthew 24 bersikulo 27. Kunana ditoy takas iti kimat arumwar iti daya ket makita asumilap agingga iti laod kas tantumot ti ay ti anak ti tao. No kitaan ta daytoy nga inladawan iti ni Matthew Pastor ket kasaman lang iti kimat. Huwag, Pastor. Apa iti kimat no dayta kimat ket bimtak ket naggilap dayta maidulin ka de.
Pastor, talaga nga ijay tangatang ket ti panagsilap na ket adda ti elemento iti nakakaskas daaw ken nakakigkigtot nga marikna no dati kimat talaga nga naiduma dajay panagguhit na kumbaga. So ano, kinantang arod na ito'y no may panagnag tayo, Pastor, iti iyaay nga rod na pesos kit may sa daytoy nga pasamak anain lubungan. Nga makita amin, dagiti mata, may matangan da iti iyaay ni Apo Jesus. Ayatan nakabsat kanigayem, daytoy kadimot iti sigsiggaan nyo, iti panagpamatiyo kina Apo Jesus. Daytoy iyadani nga yaay na Apo Jesus, nga pakpakadaan tayo, nga iso iti mga lakada tayo, nga ipan na tayo di langit. Pastor, nukit kitaan ta daytoy, iti kay bugasan na no, kitaan ta ti panagtaray iti tiyempo. Manipod iti panamarswa, dito'y panamarswa ket inpakita na po Diyos, iti panangted na, iti biyag na, kadagiti pinarswa na. Pastor. Saan lang nga dayjay, idin nga nagiti tao ti basol, iti kalbaryo imay, tapno isalakan na. Subutin na tayo. Isubutin na tayo. Isalakan na, iti anak na, nga nag iti basol. Kadayjay, nangaramid nga ng damil iti tao, iti awan pa iti basol, isumot lang iti imay, tapno subutin na iti tao. Ngam, umay tumanan isuna, daytoy iti may kadwa. Ngayay na, idi nga ti tao nag iti basol. Umay iti may kadwa, saanan nga umay na subutan, no di kidi umay na alaan dagiti agururay kenkwana. Pastor, dayta iti no ikantayo kuma iti mas simplified nga panaka historyana manipod iti panamarswa isuna iti Dios nga nang pataod iti amin uray pa iti solusyon iti basol nga dayjay ket naaramat idi nayanak isuna akas tao tapno ti kasta adda iti kasmay sa nangato nga padi indaton na iti bagina ket dayjay isuna ti mangibabaet kada tayo ket inton malpas ti trabaho na iti nailangitan a sanktuaryo ket umayen tapno dayjay panaka-fulfill wenno may teden dayjay ururayon tayo nga namnama iti may kadwa nga iyaay na. Well, Pastor, no, kitaan tayo nang nangrona no iladawan iti nasantuan na kasuratan. Ayton nga kabsat, no, kikitaan nyo tinasantuan na kasuratan, idi agrugi ti Genesis ditoy panamarso na po Diyos. Ngayon may daglipas iti Biblia, iti Apokalipsis, iti maudi nga kararag, isu iti ay, iti mangisalakan. Pastor Libar, nung kitaan ta ditoy, nang nangruna iti panangiladawan, iti nasanto na kasuratan, iti Daniel 2. Malagay mo ka din, no, anya iti paspasamak, iti Daniel 2, nga nailanad dayta. Di buo kapitulo, at iti nakay lanad sa jay, no, kasatno, nga iti Diyos kat na ibinsa-binsana, dagiti paspasamak. Inaramat niya po Diyos, iti may nga imperyo nga iso iti mangmunmuno wenno katatanukan iti dayta nga tiyempo na ipakita iti parparmata iti leader nga ni Nabucodonosor. Ket amo tayo ti pakaistoryaan na nga imbes nga ibagana ken ipataros na dayjay ket tinisting na sinubok na dagiti babaglan iti Babilonia. Ngem dida pulos maipataros ket ditoy inusar ni Apo Jesus, ni Apo Dios ni Daniel. So ano, kita anta di jay,
Pastor, malaksid dayjay, inpakita niya bes dagiti panagsaganad dagiti pagpagarian. Manipod dayjay ulo nga iso iti Babylonia. Manipod dito yan ti takyag nga iso iti Pirak. Nga iso iti Medo Persia. Manipod dito ayan iti Butoy. Ito ayan iti Sikat. Kat dito'y kat iso iti Bronze Venezuela. Nga daytoy ket itakdaran na iti Gresya. Ken iti baba, ito yan iti gurgurong na iso iti Roma. Ken ayan iti Dapan, ayan dagiti Ramay nga iso iti naglawk iti damili ken landok. Nga niga haanda nga aglawk dayta. Ket daytoy nga panagsasaganad dagiti pasamak iti nainlubungan nga pagarian, Pastor, natalged launay nga adda tayon iti maudi nga pakistoryan iti lubong. Tada ito iti kunana iti Daniel 2:44. Daniel 2:44. Anya iti kinunana. Ket kadagiti al-aldaw dagita nga ar-ari ti Dios ti langit mamangunto iti maysa a pagarian nga kaanuman dinto madadael ket ti pagturay na dinto met maited iti sabali nga ili ngem buraken nanto ken ibusen nanto amin dagitoy a pagpagarian ket iso agtalinaedto iti agnanayon. No, kikitaan ta daytoy nga teksto, Pastor, ket anya ti sarsaritaen na wala na ditoy niya po Diyos ket mangipasdek to iti maysa a pagarian. Mamangon to, kung na pa ikiti, iti maysa nga pagarian, nga kaanuman dinto madadahil. Dahito ijayan iti tagtagainap ni Nabucodonosor. Nakita na iti maysa nga bato, nga iso iti timmama, ijayan ti dapan, ket dayjay ladawan nga dagdakkel, nga nakabutbutan ket daytoy ket narba. Ket itoy kuna na mamangon na po nga Isus. Kaya nga sawon daytoy, Pastor, ket dayjay bato nga timmama, dayjay iti may kadwa nga yaay na pa Isus. Nga mamangon iti pagarian na anika numan sa antopolosen a madadahil. Ayatan nagayem ken kakabsat, nukit kitaan tayo daytoy nga banag. Mapatalgedan iti pamati tayo, tayjay Daniel Kapitulo 2. Inpakita na iti panagsagsaganad ang mapaspasamak, ken napasamaken. Ditoy rabaw iti daga, ket adda tayo iti maudi nga pakaistoryaan, iti daytoy nga lubong. Ngem iti natalged dijay, no kitaan tayo. Iti natalged dijay, ket dayjay iay manen ni Apo Jesus, dadi bato at imama kadayjay nga dakkel aladawan, iso dayjay iti iyaay na pa Jesus. So nga, natalged unay, nukit kita ti Biblia tayo, idagrekap, iti libro, iti Biblia, iti Apokalipsis, ti kararag, umaykan, Apo Jesus. Dito Daniel 2, iti panagkupin, dagiti pasamak, iti nanlubungan na pagpagarian, kamaudyan na, isumanan, iti panagparang ni Apo Jesus. Ket Pastor, makita ta ditoy nga kapitulo dulang iti pagbanagan na dagiti tao. Pastor. Dagiti tao nga gastahan da iti agnanayon akadwa ni Jesus. Apo Jesus ken dagiti tao met nga saan nga mamati a mapukaw da. Dulang nga pagbanagan na daytoy. Pastor. Isu nga itiyay na pa Jesus gundaway nga ragsaken dagiti tao nga gururay kenkwana. Ngem dagiti managdakdakes may sakin kwada dagitoy a lapan naka pukaw. Dayta tikon kunana ditoy nga ibusen nanto amin dagitoy a pagpagarian ket itilaan pagarian na iti agtalinaed iti kinaagnanayon. So kas may kwan may yangin nga awanan di kaanuman nga masapunanan no kalpasan nga dayay
han nga binangon ti ima wenno inigaman ti ima nga bato ket tumama ket isu iti may pasdek nga pagarian ni Apo Isus. Ket itata dapat iti gundaway tayo nga sumurot mapabilang iti dayjay agnaed agtalinaed ijay nga pagarian, Pastor. May sa gundaway kagayem nga kabayatan nga dapay iti panawen nga panangted tayo iti biag tayo kini Apo Jesus ket daytoyen iti panawen nga ited tayo iti biag na kenkuana tamni iti kasta may sagana tayo nga nananay iti may kadwa apanag parang na. Pastor, anya iti sarsaritaan na dayjay so nga aldaw iti Dios. Dadi ket masarakan iti Isaias 13 versikulo 6. Anya iti sarsaritaan na dayta teksto. Dayta iti panagibaga na pagidikat aldaw niyo ba? Juan, Pastor. 13, versikulo 6, kunana dito Isayas, agdungaw kayo, tati aldaw ni Hioba dumteng, kas iti pannakadadael nga agapo, iti man nakabalin amin umayto. Dua nga banag, Pastor, iti makita ditoy. Ken maadal tayo, nga saritaan, leksyon tayo. Kumuno na ako na nadigay, nga makita ket agdungaw kayo, tatel daw niyo ba dumteng. Apay ta agdungaw da. Anya siya sino dagiti agdungaw? Gamin umayen iti pannakadadael dagiti manag basbasol. Umay iti pannakadadael dan. Ken may kadwapay tiyempo nga pannakaokong dagiti manag dagdagas. So nga duwa nga banag dayjay Pastor, so ako na dayjay agdungaw kayo. Siya sino tagdungaw? Dagijay saan nga nangisagsagana, iti bagbagi na, iti may kadwa, apanagparang, na pa Jesus. Ket iti bangir na dayta. At damo dagijay anak na pa nga nakaisagana da, Pastor. Ket dagitoy, ito no may mo na pa Jesus, ito no dayjay aldaw na ket umay, panawon iti pannakasubbo da. Pastor. Ken halang panawon ti pannakasubbo da, panawon pay nga maited kadakwada iti gunguna. Ken halang nga gunguna no diket di panangsalak ni pay iti Dios kadakwada. So nagpintas garod iti plano ni Apo Jesus ni Hioba iti tunggal may sa kadatayo nga kadagiti naglablabas nga inadadal tayo impakita na dagiti pagilasinan ti umay na impakita na nga da iti plano iti dragon iti kabusor ni Satanas nga panangalilaw ket dayjay may pasurot ket agaramid iti kinakillo ngem iti jayjayan na dayjay pag nagtalinaed tayo kenkuana ket halang panay rigat iti mapasaran dagiti sumursurot kini Apo Isus halang panay nga panakailupit-lupit no diket di ada ditoy isagsagana na nga gunguna. Gasem Pastor, iti panangkita kadayta, iti pinarswana iti nagpintas aya nga langit ken daga iti innem nga aldaw ket may kapito ket naginanaisuna. Ket idin sakbay idin kalpasan nga nayanak ditoy daga na in sakripisyo na ti bagina ket kalpasan na kunana agsubli ak tumanan. No, kwentaan tayo dayjay nga tiyempo idi kunana nga agsubli ak tumanan dayta ket nasuruken nga 2,000 nga tawen, Pastor. Ket no ikumparam iti inaramid ni Apo Isus idi idnem laeng aldaw tapos ti may kapito na ginana ket itatta ko na inak ket isaganaan kayo iti pagyanan. At dayjay ti gungunana ket 2,000 years. Kasano nga takapintas dayjay inaramid ni Apo Isus isagsagana na nga gunguna. Iti lasod iti 1,000 nga tawen. No siya klaang ayatan nga gayampin kakabsat. Kayat ko iti mapabilang kadagiti nagasat nga maikan iti gunguna makipagnaed ken kuana. Wen Pastor, so nga no ti pasarsaltaan nga rodden ket iladladawan ni Isaias nga dayjay aldaw niyo ba
Doon nga pagbanagan na dayta. Dagiti managdagdakas, awaton day ti gungunada, nga isu iti panakadadael, ken kastamot dagiti nalintag, awaton dalatamat ti gungunada, nga isumot iti gunguna iti panaka suboda. One, Pastor. Pastor, kasano nga rutatan nga urayan tayo dayjay iyaay ni Kristo. Anya ti sarsaritaan na iti Tito 2:13. Tito 2:13. Anya iti sarsaritaan na daytoy. Basag iti ditoy masarakan ditoy baro atulag 2:13 iti Tito nga urayan dayjay inanama anagasat ken iti panagparang asi dadayag ti dakkel a Dios ken manangisalakan kadatayo ani Hesu Kristo. Anyan nga nagsayat, kuna na dito pastor ket nga orayon dayjay inanama a nagasat. Abay nga data nagasat ginanama daytoy. Pagpagadaan da ngamin kada tayo nga mamati, kada kayo ay ito nakabsat nga gururay kinapa Jesus. Agbiag tayo nga daan itinamnama. Taur orayon tayo dayjay nagasat apa nagparang dayjay ayaten tayo nga mangisalakan tayo nga awan sa bali nga noy Hesukristo. Kuno daytoy kita nga ro daytoy pastor. Gapo taw may isuna anya nga ro iti pasama kada tayo. Agsagara tayo itinaldaw-aldaw apa nagbiag tayo. Tadayjay iti pakpakadaan tayo. Juan Pastor. Tangamin hantayumot nga amuti oras iti eksakto nga kanito nga iyaay na. Iti kapipintasan nga wagas nga rod iti panagururay kethan nga dayjay sige urayin nakdita dugaw kapaylaan. Nga idol awan ti kukuan na. No diket di aktibo nga agururay ket iti kapipintasan nga wagas nga habang agururay tayo ket makipaset tayo iti care group ministry nga dijay mananam tayo iti ragsak iti panagdesider iti maysa nga gayem paset iti pamilya nga sumurot kini Jehova talikudan na iti aramid nga kinadakas ket tarigagayan na ti kumuyog aguray iti may kadua nga ayay ni Apo Dios. Well, pastor, ken may sapay di jay nga kitaan tayo saan lang nga nagasat nga inanama. Mangtud pa dahito iti gunguna. Anya ti kunana iti umuna nga Tesalonica 4, versikulo 16 ken 17. Daytoy iti may sapay nga nagdakkelan nga namnama a mapadasan dagiti anak ni Apo Dios. 4:17 ti umuna nga Irugim iti Tesalonica versikulo 16, pastor. 16 kunana ditoy tati Apo matlaeng agapunto sa dilangit abuyugan iti riwawa titimek ti arkanghel ken ti trompeta ti Dios ket dagiti natay ken Kristo bumangon danto nga umuna. 17 kalpasan na datayo as ibibiyag datayo a mabati maitayab tayto a maikuyog kadakwada kadagiti ululep a sumabat iti Apo iti tangatang ket iti kasta kanayon nga adda tayo iti Apo nga rod pangliwliwayo ti maysa ken maysa dagitoy a sasaw. No, kita dito pastor. Kit umuna nga mapasamak nang nangruna ibagana ijay versikulo 16. Adagiti natay ken Kristo bumangon danto. Kaya nang nga sawen agbalin dayto nga nagasat nginanama nga ibagbagat atay ni Tito ta intuno umay na Jesus ngaggapo iti tangatang kaduana dagiti angheles dagiti natay ken Kristo bumangon da. Anyan nga namnama daytoy nga dagiti naginanaken patay nga balon-balon da iti pamati intuno may iso na agungar danto manan. Daytoy nga namnama ket agbalin nga paset iti panagbiag dagiti mamati nga gururay ken kuana. Tano daytoy nga biag pastor ket sumi naman dagiti ayatan tay ti biag. Aginanada ken patay ipolubos dayta ni Apo Jesus ngem ijay ayan iti tanam
aguray da dijay iti may kadwa a panagparang ni Apo Jesus. Daytoy iti maysa nga namnama nga dagiti nalinteg anatay bumangon danto. Ket saan lang nga dayjay kunana kalpasan na datayo as ibibiyag a mabati. Yan. Oh, anya ti mapasamak mo Maitayab tayto a maikuyog kadakwada kadagiti ululab kunana pastor. may tayab tayo a may kuyog kadakwada kadagiti ululog. Siya sino dagiti kadakwada? Dagiti natay. Dagiti natay ang nagungar. Ket daytoy agigidanto nga suwabot iti Apo iti tangatang. Anyan nga nagmayat nga buya daytoy Pastor Oliver. Nga ayta nagayem kan kakabsat iti panagururay tayo ditoy rabaw iti daga aguray tayo nga daan iti namnama. Aguray tayo nga daan tayo iti talged adagiti ayaten tayo iti biag nga naginanaken patay adda iti panagungar. Kenda tay tumot nga masangputan na Apo Diyos kasi bibiyag. Addan tumot iti family reunion. Amen. Makadwa tayo ito, dagiti ayaten tayo iti biyag. Daytoy ket gunguna nga ited ni Apo Diyos kada tayo. No agmataleg tayo. Iti daytoy nga trimester kinitkita tayo no kasano iti agbiag a natalged iti masangwanan. Ngem iti kaimbagan na dayta agsagana tayo nga pakadaan iti may kadwa ngayaay na paisus. Tadaytoy isu iti grand climax kung natin kaman English nga pagpatinggaan iti panagbinusor iti naimbag ken dakes daytoy panagparang na paisus amangi salakan tayo. Ket itud namot iti gunguna iti sagtunggal maysa kada tayo. Sungayaten agagayem ken kakabsat agbiag tayo nga addan iti namnama. Ngagitkitaan tayo na pa Isus. Numan pa'y agplano tayo nga kasman pa'y lang nabayag nga maisuna ngam ti aldaw-aldaw nga panagbiag tayo, agbiag tayo nga kas umayen into no bigat. Ayato nagayem ken kakabsat. Agyaman kami iti gundaway, iti kadayog, iti lasod, iti panagad-adal tayo, ken panang reprepaso tayo, iti adal tayo, iti eskwela sa batina. Agyaman tayo ken Napa Jesus nga iti namnama tayo ket sibibiyag ket agbalin nga natalged iti masangwanan tayo no adda tayo iti sidong na. Pastor Oliver, thank you very much iti panikadam. Kada kayo ay ito nakabsat nga mang buybuya daytoy sa di naman itainyo itudmi iti panangkablaw kada kayo ket Dios iti agngina. Naimbag nga aldaw amin, bendisyonan na kayo ni Apo Jesus. Agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. O anyan ang nagimbag ka kada kami. Tay naiwanan na kami, kabayatan kadagiti panagad-adal mi. Kit inpatalged mo, iti iyay mo kada kami. Ngumay na kami sumbuten, kit alaen, dita lugar ng isagsaganam kada kami. Agsagana kami kadi nga nananay, iti may kadwa nga panagparang mo. Ket iti Espiritu Santo, isuman iti mangted, iti panakabalin kada kami. Agyaman kami, iti panangdengeg mo, dito nga kararag mi, itinagan na pa may Jesus. Amen. Amen. Ayaten nagayem ken kakabsata, agyaman kami, iti nalaos ngayat yo, nga makiad-adal kada kami. Ket sapay kadi, ta iti pamindisyon, iti Diyos, iti magunodyo, manipot ita kanitag nanayon, na imbag aldaw yu amin, ayaten kakabsat.